E bon apremidi tou bann ser internot. Zordi nou finn vinn zwenn avek Anishta Babooram. E se enn zenn politisien de Parti Travayis. Ladernie fwa nou ti al get Hussein Mangalkhan de Reform Party. Set fwa si nou get Travayis. Prosenn kou, bann lezot ki anvi, dan ninport ki parti ki zot ete, si zot anvi koze, zot kapav. E Anishta, bonzour. Bonzour Darren, mwa se Anishta Babooram, mwa enn manm exekitif di Parti Travayis, mo aktiv aktielman dan la sirkonskripsion de nimero 11, anfin, depi kelke zane deza, mo bizin dir, mo osi mère d'une petite fille ki ena 9 an, elle s'appelle Ahana. Kot nou arive zordi, mo panse li inportan ki nou amenn enn sanzman dan lasosiete, nou bizin amenn enn sanzman dan lepei mem, parski lesoz inn bien anpire, ena boukou zafer pou fer, boukou aspe ki bizin sanze dan nou sosiete. E ou, antan ki enn manm di Parti Travayis, ki ou pe desid pou aporte an 2023? Parski kouma ou kone, boukou parti politik finn vinn rakont bann Morisien bann rev, kouma nou dir, vander rev ou rakont nou zistwar, sirtou bann dimoun ki dan lebezwin, se bann dimoun ki dir sa, hein. E sa bann personn la pe atann boukou de zot. Ki ou pe desid pou amene pou sitwayin morisien? Se enn zoli kestion, Darren, me selman mo bizin dir ou ki kan nou pe koz proze de sosiete, mo pa kapav koz proze personel pou mwa, parski mo fer parti di Parti Travayis e aktielman nou kone ke le Parti Travayis li an alians avek le MMM e le PMSD. E vi ki nou dan enn alians, an se moman mem la, nou pe travay lor enn program. E ena plizier aspe de sa program la ki'nn fini et devwale par bann leaders lor de bann kongre ki'nn ena lie a Mare d'Albert e a Vacoas resaman. Ou'nn deza fini gagn enn apersi de seki pou ena, me dor e deza, mo kapav dir ou, se enn program kot lezenn pou ena zot plas. Se enn program osi ki baze lor zistis sosial, kot sak Morisien, non selman lezenn, parski lasosiete ena plizier konpozan, tou le konpozan de sa sosiete la pou ena zot plas e nou pou kapav trouv zot integre. E ou pou remarke ki dan lepase, ti ena boukou bann news ki ti sorti lor listwar de kof de ou lider, Misie Navin Ramgoolam. Ki ou ena pou dir lor la? Mersi pou kestion, Darren. Se enn kestion tre inportan, mo panse tre pertinan osi. Me larepons li trouv dan seki ou abitie dir toultan oumem. Inosan vinn koupab, koupab vinn inosan. Ou kone, kan ou ena enn ladverser redoutab anfas de ou, li normal ki ladverser pou fer tou pou esey desann li. Me kone, pou abat enn lion, li pa osi fasil ki sa. Parski, de par so fors de karakter, li'nn emerze e li ankor lamem e li ankor pe manz ar zot e li pou kontigne fer li e limem ki pou sov lavenir de sa pei la e de tou nou bann zenn. E ou lider, Misie Navin Ramgoolam, e kouma tou dimoun koz sa lor rezo, kot zot dir dinozor, dinozor bizin BLD. Kouma la, boukou dimoun dir sa, hein, lor rezo, mo panse ou kone. E ou, ki ou lopinion, ou panse li ti bizin donn sa enn zenn, ousa li kontign res lor tronn? Ou kone, Darren, kan dimoun dir dinozor, pou mwa, se enn gran mank de respe. Bien souvan, dimoun pa realize ki dan nou lakaz mem, nou ena nou bann granparan. E eski nou apel nou dada, dadi, nou papa, nou mama dinozor kan zot ariv enn sertenn laz? Mo panse se tre, tre mal fe. Se pa enn zafer ki dimoun bizin mem rezone de set manier. Si nou pe dir ki nou pe ankouraz enn lot kalite kiltir dan sa pei la. Me ki kalite kiltir sa, hein? Enn kiltir mank de respe anver nou bann ene. Mo panse sa se enn zafer ki dimoun bizin re-reflesi, revwar dan zot mem pou komanse. Deziem soz, kifer Navin Ramgoolam e kifer pa enn lot dimoun? Ou'nn poz mwa sa kestion la, e li bon ki nou tann larepons egalman. Se parski Navin Ramgoolam ena enn mision pou akonplir aster la. Enn mision ki pa ankor akonplir. Nou ena pou sov sa pei la. Li ena lexperyans ki bizin antan ki enn lider e enn ansien premie minis pou amenn sa pei la a bon por. Seki bann lezot pena. Biensir, akoz sa nou dir nou fer enn lalians avek bann leaders politik ki ena sa lexperyans la, kom Paul Bérenger e kom Xavier Duval. Nou bizin sa bann dimoun la. Me pou revenir o Dokter Navin Ramgoolam, mo ti a kontan ki lepep ki pe get mwa aster la, zot realize, zot pran konsians ki wi, bien souvan dimoun dir nou dan enn demokrasi, e dan sa demokrasi la, nou bizin fer plas pou bann lezot parti politik. Mo bien dakor ek sa. Dan enn demokrasi, tou dimoun ena so plas. Mo bien dakor ek sa. Tan ki nou enn demokrasi. Me pa kan nou ariv dan enn sitiasion kot nou pe bizin sov lademokrasi. Kan nou pe bizin sov lademokrasi, pena pli gran zafer, pli gran priorite ki tou parti politik vinn ansam, met latet ansam avek enn sel bi, se pou sov lademokrasi. Kot inn arive zordi, ena enn rapor ki apel rapor Vedem, se pa mwa ki dir sa, sa rapor internasional la ki dir sa, ki nou pei pe dousman, dousman, li pe glis ver enn otokrasi. Zot kone ki vedir otokrasi? Zot rapel Adolf Hitler, ki ti fer avek bann milie de Zwif? Rapel Joseph Staline? Zot rapel bann gran, gran diktater? Se sa ki nou le dan nou pei zordi, me rapor Vedem dir ou ki Moris pe glis ver enn diktatir. Ki pli gran priorite zordi ki nou sov nou repiblik, nou sov nou Moris, nou sov nou demokrasi, tou ansam? E enn ti mesaz pou bann zenn avan nou fini, lor ladrog. Kot inn arive dan sa pei la zordi, ladrog dan sak kwin e rekwin de nou pei. Pena enn plas ki mo krwar dimoun pa kapav prokir ladrog. Me nou bizin poz nou lakestion, si ena enn volonte vreman pou konbat ladrog, be kifer dan televizion kan ou alim MBC, ou trouv zis bann politisien ki pe koze? E pe koz lor kof-for intel, pe koz lor defo intel, pe koz lor intel inn arete, pe koz lor Premie Minis ki pe fer pou sa pei la, me selman pena okenn kanpagn de sansibilizasion lor ladrog. Kifer, hein? Mwa, mo panse ki ena enn ipokrizi. Enn ipokrizi extraordiner an se ki konsern sa volonte politik pou konbat ladrog la. Mo donn ou enn sinp lexanp. Kan ou get laeropor e lepor, ou kone komie kamera ena? Ou kone komie kamera sofistike ki le gouvernman inn akerir, inn mete dan sa bann plas la? Eski ou kapav krwar, malgre sa, ki bann trafikan ladrog kapav tronp lavizilans de zotorite e ladrog pe rantre? E ou pou dir mwa, azordi la, kan ladrog pe fer ravaz par, mo bizin dir ou, se leroinn pe rant dan pei par milion. Hein, kan nou ariv dan sa sitiasion la, ou pou vinn dir mwa ki ou pe konbat ladrog, mo pou krwar ou? Mo, sorry, mo kapav kouyon, me pa a se pwin. Pa a se pwin. Enn lot zafer ki mo ti a kontan fer resortir, mo'nn gagn lokazion momem pou depoz devan lakomision danket lor ladrog. Darren, ou bizin rapel ki mem Sir Anerood Jugnauth ti dir dan enn kongre ki depi MSM o pouvwar, ladrog pe fer ravaz dan sa pei la. Abe, si zot mem zot pe konsed sa, zot mem zot pe dakor, be mwa ki mo ete pou dir lekontrer? Mo panse kot nou ete la, tou bann zenes, tou bann madam, tou lapopilasion morisienn, tou seki santi zot apartenir a lanasion morisienn, bizin vinn ansam, nou tou ansam vini e nou zet sa gouvernman la, parski inn ariv ler pou zot ale, inn ariv ler pou nou sov nou pei, inn ariv ler pou nou tir nou pei dan sa problem ki apel ladrog, dan sa bann problem ki pe fer ravaz dan sa pei la partou. Nou zanfan zordi pena enn lavenir. Ki garanti ou ena ki ou zanfan pe al lekol e ki li pa pou retourne antan ki enn droge? Ki garanti ou ena ki ou zanfan pe sorti pe al lor semin, ki li pa pe et viktim de sa bann trafikan de drog la? Ki garanti ou ena ki ou ena sekirite oumem dan ou lakaz? Komie fami pe plore, komie mama an larm zordi? Inn ariv ler. Mo krwar nou pa kapav get deryer, nou pa kapav gete kisannla aster la pe aspir pou fer kiksoz. Nou bizin gete kisannla ena lexperyans e kisannla kapav fer kiksoz pou lepei e inn deza fer so prev. Mersi.